Saltanat Kumarhanoğlu, akın, Kanat Kakkanda atta jır jınağının avtarı. Ata Armanı. Ata jırttın, kırka beles adırın, körü üşin, bilu gerek tevilsizdik kadırın, ajalımda jakın kalgan sekildi, bolu gerek, menin sonda kabirim. Dep aytta da, deren bir sät demalıp, mandayınan taram taram ter ağıp, kettik balam jat ölküden dedi de, jolga şıktı, atam solay men alıp. Şekarağa kele sala asıgıp, kakbasına süyende de asılıp, öksüp-öksüp, biraz jılap aldı da, balam dedi, jasın menen jasırıp, anau turgan, biyiktegi jelbirep, bizdün köktu, onu kazır, el bilet, onu kanşa ansau menen öttükün, san süyegim sağınıştan el jirep. Mınau mine, el tañbamız ugıp al, ansap ötken, onu talay ulular, munu sağan ädi yolum körsettim, janımdan da artık bolgan kunu bar. Mine balam, kabırgağa karaşı, dedi jas bop janarının şarası, bizdin tonguş elbasımız prezident, közün tükken ökül adam balası. Al mınaushı, жерimizдің картасы, маған ыстық ата жұрттың әр тасы. Мен осындай байлық тұнған өлке бар, барлығы да тәуелсіздік арқасы. Ұлтымызды сақтадық, енді балам, айтарсың сен мақтанып, отандасың, арманым жоқ деді де, кете берді бұл фәниден. Аттанып. Береке мен бірлік болып ораның, жасай берсен алтын отан тұрағым, содан бері жұма сайын атама, оқығанда Құранын, тәуелсіздік үшінде дұға етіп тұрамын. Айдынына оралған аққу үні. Не үн мұнау? Тынышын алған даланың. Дауысыма, әлде ажарлы ананың. Қан майданда қапылыста жоқ әлде, қанға батқан аш жүніме бабаның. Не үн өзі, түсінеме мұны жан? Арстан ба, әлдер мені құрыған. Көк жал мәлде қапияда оғышып, қара тауға қасіретпен ұлыған. Не үн мұнау, сағынышқа малынған. Тұлпар ма жоқ, оқы сорға шалынған. Қыран бәлде торға түсіп абайсыз, күңіреніп көк аспанын сағынған. Жетім көлме, жаған ұрып жылаған. Шөл даламда бір жұтым су сұраған, қара бұлт па қара аспаннан күркіреп, жерге қарай, майзағай боп құлаған. Не үн өзі, айтшы мына боздалам, сарынген бе сағынышпен боздаған. Ақ жалын ба, ақ боран боп ысқырып, ақ даланың ай төсінен қоздаған. Енді білдім. Заманында жоғалған, жермен көлден айырылып тонылған, тым алыстан талып жеткен, тұла бойы сағынышпен толарман, аққулардың үнеге айдынына оралған. Оңнан туып, жұлдыз, күнім, айым да,
Gülter bilsin kırın, tauın, sayın da O jaratkan, kaldırmaymın Desen bizde uayımga Aqqoğunda Ata jurdu Aydın gülden Ayırma Кешіре көр. Кінәм болса, кеше көр жаратқаның. Жамандыққа білемін жаратпадың. Құдіретің мен анамның құрсағынан өміріңе іңгәләп жаңаттадым. Армандадым, немене елестедім. Сол тәтті күн үміт пен елеспедің, судан таза сүттен ақ күнәдән пәк, қам қайғысыз бір пендің емес бедім. Отыратын әлдилеп ұстап анам, ол кезде ұшып жетпейтін құстамаған. Сонда ербеңдеп жататын екі қолым таптаз еді, еш нәрсе ұстамаған. Бұл ғаламнан хабар жоқ бұл елімнен, сол шағымай, тәктіктен күле келген. Қамсыз ғана бесікте тербетіліп, ұйықтау жетім кіршіксіз жүрегіммен. Жылдар өтті, ер жеттім жалындаған, ақ қарасын өмірдің қабылдаған. Күл әлемнің есін күнәм болса, кешіре көр. Ey Allah, arım daram.